的剩下的。Шыршаңызды қалай таң қалдыруға болады, балалар? Мереке қандай болу керек, балалар? Қандай болу керек? Қыздар айтыңдаршы, шыршаға біз не сыйлауға болады? Ойыншықтар! Дұрыс айтады. Бүгін бәрі әдемі, бүгін бәрі әсем, бәрі де ойыншық тәрізді. Жасыл шырша жап жасыл, инелері қандай көп, туған күнімен құттықтаймыз, тілектерді жолдаймыз. Қарақшылықтар, қыздар біздің би билейік айналып, қос оғындар мәз болды, шырша тойын тойландар. Балайыз ата, бізді қурша биін қарсы алыңыздар, қыздар қурша биін қамынамыз. Thank you.
Азыр бұрыс сендерге барын тұрамыз. Кәнеке келеміз ұнда балылар. Қалатысы бөлеміз, е балылар? Ah!
Мен бәрін өзім жеуге үйренгенмін, ешкімге да бермеймін.